Fáilte go rinca. Is Misha Anna. Inniu Bainwich ag déanamh hip hop. Céim a hain na cusa. Cuir de chus amach mar seo agus arás. Cuir de cus amach mar seo agus arás. Nádéin Dermot de láva. Orháin ella. Cuir de chus amach mar seo agus arás. Cuir de chus amach mar seo agus arás. Nádéin Dermot de láva. Céim a dó an praba. Prab clé, prab yesh, prab clé a ríis. Prab yesh, prab clé, prab yesh a ríis. Díreach mar sin. Orháin ella. Prab clé, prab yesh, prab clé a ríis. Prab yesh, prab clé, prab yesh a ríis. Mahu. Anish. Gahrod le chéile. Fáilte go rinca. Is Misha Anna. Inniu Bainwich ag déanamh ballet. Bíonn ar gusa mar seo. Agus bíonn ar mera mar seo. Gehiantach. Céim a hain. Síos agus sús. Síos agus sús. Síos agus sús. Síos agus sús. Maisiv. Orháin ella. Síos agus sús. Síos agus sús. Maisiv. Céim a dó. Bláhanna. Ag peocha láhanna. Ag peocha láhanna. Ag peocha láhanna. Nach bhfuil sé sin go hálinn. Síos sús. Síos sús. Bláhanna. Síos sús. Síos sús. Bláhanna. Gehiantach. Anish. Gahrod le chéile. Fáilte go rinca. Is Misha Anna. Inniu Bainwich ag déanamh brisrinca. Linn. Céim a hain. Clé agus jazz. Chuir de chus chlé os de chóir. Agus léim. Chuir de chus jas os de chóir. Agus léim. Féach urtsa. Orháin ella. Chuir de chus clé os de chóir. Agus léim. Chuir de chus jas os de chóir. Agus léim. Céim a dó. Lámh síos. Chuir de lámh síos an urlóir. Agus sús. Chuir de lámh síos an urlóir. Agus sús.
Orháin eile. Chuir de lámh síos an urlóir agus sús. Chuir de lámh síos an urlóir agus sús. Tá tú i do bhris rinceoir ceart. Clé agus deas. Lámh síos. Anois gach-rud le chéile. Fáilte go rinca. Is mise Anna. Inniu béimmuid ag déanamh dása comhaimseartha. Céim a héan an róla-póla. Sús dheis agus síos chlé. Sús chlé agus síos dheis. Arís Orháin eile an róla-póla. Sús dheis agus síos chlé. Sús chlé agus síos dheis. Go hiantach gach duine. Céim a dó an réalt. Lámh clé sús, lámh dheis sús. Lámh clé síos, lámh dheis síos. Agus ná Jane Jarmad de chusa. Orháin eile. Lámh clé sús, lámh dheis sús. Lámh clé síos, lámh dheis síos. Go hiantach. Anois gach-rud le chéile. Fáilte go rinca. Is mise Anna. Inniu béimmuid ag déanamh dása jazz. Céim a héin an bucéad. Síos agus sús leis an mucéad. Aus. Orháin eile. Síos agus sús leis an mucéad. Céim a dó. Agsúil scamúil. Amach isteach go grásúil le de chus. Agus ná Jane Jarmad de lámha. Orháin eile. Amach isteach go grásúil le de chus. Agus ná Jane Jarmad de lámha. Go hálainn. An bucéad. Agsúil scamúil. Go hiantach. Anois gach-rud le chéile.
Fáilte go rinca. Is Misha Anna. Inniu, béim muid ag déanamh hip-hop. Céim a hain. Láidir. Cuir de lábhar mar seo. Agus an sin mar seo. Féach urtsa. Orháin eile. Cuir de lábhar mar seo. Agus an sin mar seo. Céim a dó. An chruis. Cuir de cusa mar seo. Léim amach. Prab agus prab. Díreach mar sin. Orháin eile. Cuir de chusa mar seo. Léim amach. Prab agus prab. Gehéantach gach duine. Láidir. An chruis. Má sibh. Anois, gach rud le chéile. Fáilte go rinca. Is Misha Anna. Inniu, béim muid ag déanamh rinca gaeilge. Cuir de chus mar seo dús. Céim a hain. Isteach is amach. Isteach dó trí búla bus. Amach dó trí búla bus. Mar sin. Orháin eile. Isteach dó trí búla bus. Amach dó trí búla bus. Céim a dó. Hain dó trí. Dheis leis an gceol. Hain dó trí agus dó trí. Arás leis an gceol. Hain dó trí, dó trí. Gehéantach fad. Orháin eile. Dheis leis an gceol. Hain dó trí, dó trí. Arás leis an gceol. Hain dó trí, dó trí. Céim a trí. Ceirceal céilí. Jane ceirceal mar seo. Agus arís. Gehéantach fad. Anois, tá tú réad an chéilí agus cuirmid gach rud le chéile. Fáilte go rinca. Is Misha Anna. Inniu, béim muid ag déanamh an samba. Céim a hain. Soccer. Kicáil de chus mar seo. Agus arás. Agus amach arís. Búla bus. Agus an taobh eile. Gehéantach. Orháin eile. Kicáil de chus amach mar seo. Agus arás. Agus mar seo arís. Búla bus. Agus an taobh eile. Céim a dó. An ghrian. Cuir de lábha, thar de cheann agus síos. Agus arás arís.
cosúil leis an rian. Orháin eile, chuir de lábha, thar de cheann agus sios, agus a rás a ríis. Gehéantach. Anis, gahród le chéile. Fáilte go rinca. Is mise Anna. Inniu, béimmuid ag déanamh dása an seanós. Céim a héan, na sála. Chuir de hall mar seo, agus de hall eile mar seo. Maithú. Orháin eile. Chuir de hall mar seo, agus de hall eile mar seo. Má sibh! Céim a dó, ciorcail seanós. Fós ag úsáid na sála, Jane ciorcail. Mar sin. Orháin eile, fós ag úsáid na sála, Jane ciorcail. Gehéantach. Anis, gahród le chéile. Fáilte go rinca. Is mise Anna. Inniu, béimmuid ag déanamh dása comhamsairtha. Linn. Céim a héan, an ciorcail. Jane ciorcail dheis, agus búla bus. Jane ciorcail clé, agus búla bus. Má sibh! Orháin eile, Jane ciorcail dheis, agus búla bus. Jane ciorcail clé, agus búla bus. Má sibh! Céim a dó, an crán. Chuir de lábha sús, dheis agus clé. Dheis agus clé. Ná Jane Jarmad de chosa. Dheis agus clé. Dheis agus clé. Chuir de lábha sús, dheis agus clé. Dheis agus clé. Ná Jane Jarmad de chosa. Gehéantach. Anis, gahród le chéile.